تعلن الإدارة الذاتية في إقليم الجزيرة عن حملتها تحت شعار معا لأجل الإنسانية، حيث تعرضت مناطق سوريا عموما وباكور كردستان لكارثة إنسانية، مما استوجب علينا جميعا في الإدارة الذاتية لإقليم الجزيرة وبكل مكوناتها من أجل القيام بهذه الحملة. وإننا ندعو شعوبنا في إقليم الجزيرة وفي سوريا عموما من أجل التضامن مع هذه الكارثة الإنسانية، كما أننا نعزي أسر الضحايا ونتمنى الشفاء العاجل للجرحى. إن هذه الكارثة هي كارثة إنسانية على الجميع، لذلك ندعو شعبنا في الجزيرة التوجه إلى الخيم التي تم تشييدها في البلدات والنواحي من أجل تقديم المساعدة ضمن الممكن وعلى القدر الذي يستطيعون تقديمه معا من أجل الإنسانية لكل سوريا كما ذكرت وباكور كردستان، من أجل الوقوف مع شعوبنا في هذه المناطق التي تعرضت لهذه الكارثة. Di serî de em sersaxiyê ji hemû malbatên erdhejînê re dixwazin û şîfayê ji hemû kesê birîndar re. Bi navê Rêveberiya Xweser li herêma Cezîrê kampanya bi hev re ji bo mirovahiyê hatî destpêkirin. Li hemû navçeyên herêma Cezîrê çadirê alîkariyê hatine vegirtin. Em bangawazî gelê xwe dikin. Her kes li gorî derfet û îmkanê xwe bi miletê me re bibe alîkar. Gelê me nî li Bakurê Kurdistanê û li tevahî Sûriyê ê ku darer hatine ji wan ji bo ber erdhejîna giçê bûyî di şeşê meha di dua di 2023. Em bangawazî gelê xwe dikin bi hemû pêkhatê xwe Kurd, Ereb, Siryan her kes li herêma Cezîrê bibin alîkar bi miletê me re. Çadir li her bajarî hatiye vekirin. Em bi hêvî ne hemû gelê me beşdarî vê alîkariyê bibin, him madî be û him jî li gor derfetê xwe bi vî gelê me nî gihatî ber erdhejînê de darer giyayî wan bibin alîkar.